Mae'n destun llawenydd i fi fedru cyhoeddi bod undeb yr annibynwyr Cymraeg wedi codi bron iawn i 160 o filoedd o bunnoedd i gefnogi gwaith yn un o wledydd tlota'r byd, Madagascar. Nôl yn 2018 fe lawnsiodd undeb yr annibynwyr Apêl Madagasar fel rhan o ddathliadau 200 mlwyddiant danfon y cenhadon cyntaf o Gymru i'r ynys. Erbyn hyn mae'r arian a godwyd wedi cael ei drosglwyddo i bartneriaid yn y wlad. A'r gobaith yw fydd y gwaith yn creu gwahaniaeth gwell y mywydau rhai o'r bobl a'r cymunedau tlotaf yn Madagascar. 4 prosiect fydd yn derbyn y gefnogaeth yn benodol, sef cartre plant amddifad yn y brifddinas, canolfan sydd yn cynnig lloches diogel i ferched bregus ac yn cynnig hyfforddiant sgiliau iddyn nhw fydd yn ei galluogi nhw maes y law i gynnig am waith cyflogedig. Cefnogi gwaith meddygyfa a deintyddfa sydd yn gwasanaethu y bobl mwyaf anghennus, a phrosiect sydd yn tyfu bwyd meithlon ac yn dysgu pobl eraill am y ffyrdd gorau a mwyaf cynaladwy i dyfu bwyd meithlon iddyn nhw a'u teuluoedd. Ar ran pwyllgor yr apêl, wi am ddiolch i staff yr undeb am iddyn nhw greu defnyddiau at iws yr eglwysi, oedd yn codi brwdfrydedd yn eu plith nhw i fynd ati i ddysgu mwy am Madagascar ac wrth gwrs i godi arian. Wi am ddiolch wrth gwrs yn benodol ac yn fwyaf pwysig i chi, eglwysi a grwpiau aeth ati gyda'r fath frwdfrydedd i godi'r arian ac i gefnogi'r gwaith. Diolch o galon i chi wedi gwneud gwahaniaeth. Diolch.